sorkar chini andolon aginani bagwi guli bai swnamo, chwngno guli bai swagat khaio. Norok accept dong? Ang accept khaimaya. Chwngno pajona borokno guli rikha hwnkhe, chwng dojona borok guli chani ready ma tongnai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Norok ready da tong? Chini existence narwknani bagwi, chini ostitto narwknani bagwi dojona khoroksa khoroksa chwng jotono guli ma chanai. O Citizenship Amendment Bill, Citizenship Amendment Bill 2016. Mo kunu jora BJP sorkarni kaisa rajnitik policy o 2019 o borokni political phaida nanani bagwi North East ni borokno bolidan khai rikha. Chwng tini North East ni borok bolidan khai nangwi thangkha. Jokhon India bai 1949 o merge wngphuru, Central government, India government tamo sa, o Tipra hani borokno save khainani bagwi sao, phiya tini Tipra hani borok save to. Central government sinai, we are safe or not? Tini chwng save ya khani takhuk tei bukhuk song. Tini chono bolidan khai borok tini pran political mileage nanani bagwi nwng hai ang hai bo North East ni borok rokno tini North East ni emotion chita khai, North East o daily daily bandh wngwi tongo, North East o tini daily daily andolon wngwi tongo. Phiya ba Modi sorkar tini bo gosiya je Citizenship Amendment Bill no withdraw khainani bagwi. BJP sabhapati tamo sa, ei Citizenship Amendment Bill no chwng tubui phainai Bangladeshi, Afghanistani minority rokno India o jaga rinai hinwi sao. India o tongthai rinani bagwi borok tini chaitogwi tongo. Nono sabo tongo. Sei Bangladesh ni, Afghanistan ni, sei Pakistan ni minority rok phai hwnkhe ang bar bar no ma sao. Aroni 1 koti 97 lokho jora tao bo tongo, India o phainani bagwi chaitogwi tongo, khajani takhuk tei bukhuk song. Borok jodi India o phai hwnkhe Gujarat o meeting kaisa thanglak, Delhi o thanglak, Rajasthan o thanglak, borok phaikhe Tripura o no phainai, kunu jaga thangya borok. Aphuru 10 bosor, 20 bosor ni bisingo Tripura ni population borok thang sogwinai. Nwng ang borok thang tongnai. The question of our existence. Tini existence ni lorai ma khainai, party ni bagwi ya, sorkar ni bagwi ya, vote bank ni bagwi ya, chwng dopha ni bagwi, chini future ni bagwi, chini future ni bagwi chwng andolon ma khainai, khajani takhuk tei bukhuk song. Chini andolon khlai bujui nangni bagwi, Tipra sorkar jodi uansugo, selai bujui jodi on hani bwthangno andolon mwthangwi ma hwnkhe, chwng abo gosi maya, khajani takhuk tei bukhuk song, chwng nangkha tei kotor andolon ma khainai. Ono andolon chini thangwi tongya, ang nono kok mwthangkha, chini andolon tei kotor kotor chwng khainai. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang kok sama rwpaikha, Tiprasa long live. Hambai. Hambai rwo, chini.